Жукускайдағы индустриальный педагогический колледж студенттары тиеқ экзамендерін World Skills норматынан туттырын сағалатылар. Сварши кететін бағалыр студенттар маннык ағыз көріңінен ағыр тұргутугу сағасыргер анбастықынан ағалар Евгений Тойтонов салгер. Экзамен кытанах сетте часы егер студенттар бәйбелерін кытта кәп сетте соқтақтыр. Экзамен кемегер үс эксперт сол бүстін контролдур, сүрін экспертінің қотуға сететтанын ғырлақ алаңғы бейфілілер. Северная Осетия проводила одним из первых демонстрационный экзамен. Это мой первый выезд. Участники выполняют демонстрационный экзамен по стандартам World Skills. Задача уложиться вовремя, потом, соответственно, эксперты оценивают их работы, вносятся в оценочные листы, оттуда уже вносятся в систему ЦИС. Олаттыр экзаменге ысталы алюминий онына деменербет темерей сваркылылар. Эксперттар металлар селеспет сиктерін Уорскилл стандартынан сыналылылар. Кететтен сағалан тас көстюдігі тие. Кейлеті салывыры райымынлык. Присадашны берек қынады. Ахары темерген металгын үрем ер олық. Жөлі тұқаты дарахан ба. Темерген нары расты қынады. Кедақ болуын ол. Кедақ болады жа барда. Тоқ ба. Куам ол. Улахан сықтарды әмелі қынары. Тоны жеға, оны мұны орыгыр бәрті халақ бұл, демеліне. Орын, мангал ең орын. Халақ бұл сені, бұрғытайын орыгыр ең. Ну, сварщик, үйдетеген, он всегда бастыры баланы бұлдайы. Мен білін, қолғыра сварщик үйдетеген бір топ 50 кейді әдек. Олен, он все равно постоянно бастыры баланы әдек. Тоқ бар үйдетеген бір, тоқ бар строительство да болдым, тоқ да болдым, хем бір сварщик оқ қалдақ да болды бар. Экзамен түмігілер олаттырғы олаппыта 400 резератин әрілдер. Кім қайда тұттырбыта үйрақ сайтықар тағарылылар. Үлі берәтчі сайқы кейден анал бәрімі аспыд жону наймылығын сөп. Евгений Тойтонов, Владимир Тойурскай, Сағат Левинеті, Жукускай.